Va bava ni mi khomele leswi wa vona loko u kombela ka maxaka ni vanghana a ku pfuniwa i nandzu. Loko u nga kombeli futhi ka maxaka ni vanghana i nandzu. Hi leswi loko heleriwa hi swakudya ndlwini a wu nga tirhi ndhawu u ku ni kombela mi ni chelela nyana papa hi ku ho fa hi ndlala vana va na swakudya le ndlwini ni ta feliwa hi vana hi ndlala se no kombela mi ni pfuna. Va la hi na nchumu na va li na swona loko u famba va ku wa hlanya tshamela u kombela. Okay u nga yi u ya kombela va ku vona swa ku wa hanya phela handle ka ku kombela ka vona va tlhela va ku vona nandzu leswaku va lo wa tikukumuxa. A na ha swi tivi swa ku kahlekahle munhu a lava yini vuton'wini la un'wana.